Azul d aḥmayan fell-awen akkelli, azul a wid i ɣ-d-ittabaɛen, azul fell-awen. Ad nehder ciṭuḥ kra n yeḥricen kan, kra n yeḥricen kan rapidement, ur nettɛeṭṭil ara, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen. Uqbel ad nebdu live-nneɣ, llant kra, llant leḥwayeǧ i ḥemmleɣ ad t-id-xedmeɣ bac ad ẓreɣ iman-iw. Donc, ccɣel-agi ara wen-d-xedmeɣ akkagi, ilaq ad ẓreɣ ansi d-kkiɣ bac akken ad aẓeɣ ɣer zdat. Wagi d l'hymne national. Donc, azul fell-awen irkelli, ad nerǧu ciṭuḥ. SUV Peugeot 3008 avec boîte automatique 8 rapports. Azul fell-awen, smeḥt-iyi. Ad nerǧu ciṭuḥ ma yella wid d-ikecmen. Donc, azul akked aḥmayan fell-awen irkelli. Ad nerǧu, donc, azul, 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 azul. Azul, azul, azul. Donc, azul fell-awen, azul, Naǧ Taqbaylit, Zanun Ḥsen, azul, Ṣadeq, azul fell-ak. Ḥalim Amaziɣ, azul d aḥmayan fell-ak. Anwa nniḍen tura? Je suis Kabyle, azul fell-ak. Ḥalim, azul. Maurice Ḥaǧeb, azul. Jiba Tizi, azul. Cuki, azul fell-ak, azul d aḥmayan akk fell-awen akk, Maɛuc, azul. Azul fell-awen, Mḥend Gujil, azul, azul d aḥmayan akk fell-awen. Nebɣa kan ad d-mmeslayeɣ akka ciṭuḥ, premièrement, l'anniversaire n Ferḥat Imaziɣen Imula, donc, ttmenniɣ-as teɣzi n leɛmer, ḥaca ayen yelhan di ddunit, ttmenniɣ-as sseɛd d tafat, ttmenniɣ-as akk ayen yebɣa, asirem-is ad t-yaweḍ, xaṭer asirem n Ferḥat, ma yewweḍ-it, ad naweḍ akk ula d nekkni. Donc, wagi d yiwen uḥric kan akka d amecṭuḥ. Donc, i Ferḥat Imaziɣen Imula, neɣ i Mass Ferḥat, neɣ i uselway-nneɣ, i Ferḥat-nneɣ ɛzizen fell-aneɣ. S Ferḥat i nettmeslay ass-agi taqbaylit, s Ferḥat i nettliqemmac neɣ akka nettɛeggiḍ nreggem s teqbaylit, s Ferḥat i nhedder taqbaylit, s Ferḥat akked wid i t-yecban, bien sûr, diɣen takit i newweḍ ass-agi, aql-aɣ-id nettnejmaɛ-d gar-aneɣ, nettmeslay taqbaylit, s Ferḥat i nettemyeḥmal akkagi, zik-nni ur nettemcum ara gar-aneɣ am yeqjan, tura atan ça va, nettuɣal cwiya d lɛibad, nettemyeḥmal wway gar-aneɣ, zik-nni, la Kabylie truḥ akk, truḥ akk mačči kan d ipartiyen, truḥ d iceqfan i truḥ. Amek ara teṭṭfeḍ taqerɛet n ddjaj ad tesweḍ ɣer lqaɛa mliḥ, mliḥ, ad teṭṭfeḍ, ad tesweḍ, yerna d abiṭun d yedɣaɣen ad tt-id-immagren, ad tceqqeq, ad truḥ akk. Ur yettwali wa, ur yettemsefham d wa. Akken i teḍra yid-neɣ ay atmaten, un certain temps, di la Kabylie, mais deg wasmi d-yewweḍ Ferḥat, d lɛibad am netta, bien sûr, uqbel-is diɣ llan wid i s-igan, mais Ferḥat, quand même, il a réussi akk iceqfan-nni, ikuli-ten akk, nerra-d, nettarra-d, on essaye, nettarra-d taqerɛet-nni. Nekkni diɣ nqeddec akk ciṭuḥ akka am kunwi i d-yettferriǧen akka, d aqeddac i tqeddcem diɣen, xas tefkam-d akka ciṭuḥ tameẓẓuɣt, tekksem akka ciṭuḥ di lweqt-nwen, tesmeḥsem-d, ama i Ḥmed Aberkan, ama i Ḥedduc Zellal, ama i Ɛmiruc, ama i Belḥemmuc, ama i Farid, i Farid Farid, ama akk wid i ixeddmen akk les lives akk, ama i Ṣaleḥ, ama i Buclaɣem, c'est-à-dire, tefkam-aɣ-d lweqt, tefkam-aɣ-d lweqt-nwen, smeḥsisem-aɣ-id ula d kunwi ad tqeddcem, aɛṭikum ṣṣeḥḥa. Wagi d aḥric amezwaru. Aḥric wis sin, nruḥ ar teḥdayin-nni n Ḥesnawa, l'université. Tiḥdayin-agi n l'université, nekkni s Leqbayel newweḍ ar yiwet n lḥaǧa anda les points d'interrogation, les points d'exclamation, ɣef iqerray-nneɣ i llan. Ɣef iqerray-nneɣ i llan. Amek alarmi tura? Ilaq ad teẓrem akk ay atmaten. Ma tebɣam ad névoluer, ma tebɣam ad naẓ ar zdat, ma tebɣam la démocratie, ma tebɣam la laïcité. La laïcité-agi tesɛa aṭas n wayen yelhan, aṭas n wayen n diri. Donc, on accepte ad navancer ar ccɣel-agi am nekkni am leǧnas. C'est normal. Tella tissit. Llan wid ur ntess ara. Aṭas Iṛumyen ur ttessen ara. Aṭas Iṛumyen ur ttkeyyifen ara. Aṭas Tṛumyin ur ntess ara. Aṭas Tṛumyin ur ntess ara. Aṭas les Allemandes qui ne boivent jamais. Aṭas les Suédoises ur ntess ara, ur nettkeyyif ara. Aṭas les Suédoises i yettessen, i yettkeyyifen. Aṭas tlawin xeddment les bordels. Dagi di Fransa, aṭas tlawin ur xeddment ara les bordels. Kan ad tt-teɣnuḍ. Tu vois, c'est un choix. Aṭas les mannequins, tiḥdayin, mannequin, nekk walaɣ tiḥdayin mannequin, xeddment mannequin s maillot de bain, d-ɛeddi, ad twaliḍ, nettat, c'est son travail, d amaillot de bain, i ma tebɣiḍ ad taɣeḍ, mačči d nettat. Mačči d nettat ara taɣeḍ, d amaillot de bain, i ma tebɣiḍ ad taɣeḍ. C'est son travail, txeddem deg uqerruy-is, d tagi l'évolution. Tura, ma tebɣam ad neqqim i l'obscurisme, ad neqqim i lɛerbub-islamisme, anda ḍerrunt txessarin, ulac aportable, ulac télévision, ulac l'information. Ad twaliḍ kan igerdan tteffɣen, ttlalen-d. Ur ẓriɣ ansi d-kkan. Meqqar akkagi, l'évolution yefḍeḥ. Llan les portables, llan inat ad twaliḍ, attan tihin texdem aya, atan wihin ixdem aya. I lɛerbub islamique, arabo-islamique, tu ne vois jamais rien. Rruqya-agi leǧwameɛ, jamais twalam-tt. Ilaq ad tettakem i tlawin-nwen les portables ad ttfilmint, d acu s-d-iqqar ccix lǧameɛ, acu s-ixeddem ccix lǧameɛ. Lɛerbub islamique, xedmen leɛǧeb. Par rapport ar teqcicin-agi n Ḥesnawa yeswan tabyirt, neɣ yettqeṣṣiren gar-asent. Yerna tagi d lexdiɛa, je suis sûr et certain, c'est fait exprès. En plus, c'est des étudiantes, ils sont libres. Ils sont majeurs et vaccinés. Ur s-tezmireḍ ara. Tu peux rien faire. Tesɛa imawlan i tt-iḥekmen, c'est d imawlan-is qui décident parce que ulac l'État. Xaṭer lukan tella l'État, il est majeur, il a le droit à sa chambre toute seule. Nekkini sɛiɣ yelli à Amiens, tesɛa l'appartement weḥd-s. Ad texdem ayen i s-iɛeǧben, j'ai aucun droit sur elle. Mi dinna, ulac msakit, imawlan ulac. Ar baba-s i tettɛici, ar yemma-s i tettɛici. Ah, ṣṣraɣ a yelli, ah, ḥader, ah, ma sɛiɣ taqcict d lbumba, ma sɛiɣ taqcict, ayɣer? C'est l'État. C'est l'État qui veut ça. Ad wen-d-fkeɣ kan un exemple. Am les poubelles. Am les poubelles. Neɣ les canettes de bière-agi tettɛeggiḍem akka d-qqaren les canettes de bière. Ẓram acḥal ara yellaẓen lukan ad kksen les bars i Tizi Uzzu. Il y aura beaucoup de familles ur setten ara aɣrum. À cause n tqerɛet n lbira. S ccrab i d-ttawin aɣrum-nsen. C'est des familles et des familles i yettɛicin s lbira. C'est-à-dire s les bars, neɣ s les dépôts. Ad tkecmeḍ dans un dépôt, ad tafeḍ rebɛa, xemsa, 10 les jeunes xeddmen dinna. Sɛacayen la famille-nsen. 15, 20 les jeunes sdichargin di kumya. Ad tkecmeḍ dans un bar, ad tafeḍ yiwen s tkravat, yesɛaci la famille-ines. Iruḥ-d yiwen yesservay-ak di ṭṭabla, yettɛici la famille-ines, c'est un bar. Ṣafi, ma yella nebɣa, ma neɣleq akk les bars, ad neɣleq les dépôts, d laẓ ara d-nernu, d les familles lluẓen ara d-nernu. Mačči d annect-nni, mačči ɣef la canette de bière, ma iḍeqqer-itt Ḥmed Aberkan deg ubrid, ad ɣelqeɣ les bars. Non, c'est pas comme ça. C'est l'État qui veut ça. L'État n'a pas fait les moyens ad k-d-awi lbirra, mi ur k-ttak ara, ur k-tetbeɛ ara la poubelle anda teqqar taqerɛet-nni n lbirra. Ur k-tetbeɛ ara. Pourtant keččini s tidi-inek tuɣeḍ taqerɛet-nni n lbirra. L'État tewwi-yak-tt-id. Mais après, awer tekkreḍ, ḍegger-itt neɣ ḍeqqer-itt deg uxxam neɣ ḍeqqer-itt deg uqwiṛ-ik neɣ je m'en fiche. L'État est pour tout ça, justement. L'État i yessawḍen tiḥdayin-nneɣ ass-agi, lukan ad wen-d-sekneɣ yiwet n lḥaǧa, ad wen-d-ɣreɣ d acu teqqar yelli di le collège, anda lɛerbub seḥfaḍen i tlawin-nneɣ, i teḥdayin-nneɣ, bismillahi rreḥman rraḥim, Rrasul Muḥemmed, alors que il faut inculquer d'autres idées i warraw-nneɣ, bac ils vont être prêts Ur ttuɣalen ara d les pervers sexuels, ur ttuɣalen ara d les pervers sexuels teḥdayin-nneɣ. Ad wen-d-mleɣ acu sɣar. Hata, ad wen-t-id-ɣreɣ. Wagi yelli tesɛa 15 n sna di le collège. Le chemin à parcourir pour susciter l'amour est le chemin vert. Dès la rencontre, l'élocution est très importante. Puis, il faut faire attention aux détails. Il doit être à l'écoute sans jugement et compréhensif. Il doit aussi être mignon, mais courageux. Il faut aussi qu'on comprenne nos blagues, qu'il aime ma cuisine, les enfants, et que l'on ait les mêmes objectifs dans la vie. Le mariage arrive avant tout, enfants, bisous et relations. Les chemins rouges. Si à la rencontre la personne est trop discrète, je ne saurais même pas qu'elle est. La personne n'est donc inconnue. Elle tombera dans la mer de l'indifférence. En revanche, si la personne est un tapageur, je la considérerai comme ayant un caractère beaucoup trop dur et inconsistant, am kunwi am Leqbayel. Et je la penserai macho, macho. Elle tombe donc dans le cyclone de l'oubli. Aussi, si la personne est à l'écoute, mais elle tombera dans la plage de l'incompatibilité. Si la personne se moque et a un comportement enfantin, alors elle tombera dans la tempête des méchants enfants. Encore, si la personne est rabaissante et narcissique, elle va au carrefour de la solitude. Si la personne est excessive, elle tombera dans la mer de l'extrême. Et enfin, si la personne est trop rapide, alors elle tombera dans l'océan de la précipitation. Voilà ma s-sɣaren ɣef l'amour, ɣef l'amour di le collège. Amek i ilaq ad yili wergaz ara tetbeɛ teqcict? Rien du tout. Nekni, Ruqya, Safirullah, Muḥemmed Rasulullah, et ça s'arrête là. Tu vois? Tu n'arriveras jamais avec ça. Ciṭuḥ-agi, ad tesseɣreḍ lwaldin-ik, smis arraw-ik, ils tomberont jamais dans le piège. Sseḥfaḍen-asen le genre d'homme, amek iga wergaz envers la femme, amek ara yelḥu yid-s. D tamecṭuḥt. Le collège, c'est une leçon d'amour. Kuni بعد بسم الله الرحمن الرحيم، الله أكبر، الله أكبر. L'école algérienne est pour tout ça. Ad ssiwḍent mačči kan d tisita-nsent i Ḥesnawa. Parce que ɣelqent, étouffent la jeunesse-nsent akk étouffée. Ass-nni ma tafecṭuḥ la liberté, ad txemmem leɛǧeb, elle profite, elle rattrape le temps perdu. Ad d-teɣli diɣen takit akken i d-tɣellim kunwi, ay iččemɣaren, ce qu'on appelle le retard d'âge. Ad testrompiḍ tameṭṭut-ik à 60 ans, parce que ur tesɛeddaḍ ara la jeunesse-inek, ur teɛciqeḍ ara CEM, ah, interdit. Ah, ba, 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 لا يجوز. Lycée, لا يجوز. Ḥna ɛeddan Ṛebbi-inek. Mbeɛd mi sɛiɣ la liberté d axeddam, sɛiɣ axxam, la après, ur ẓriɣ ansi azekka. Yiwwas d Malḥa, yiwwas d Fatiḥa, yiwwas d Cabḥa, yiwwas xas zewǧeɣ. Ayɣer? Le retour d'âge ad d-yuɣal imir. Donc, il faut accepter l'évolution. L'évolution tesɛa aṭas, 70% des gens qui évoluent, i wayen yelhan, tesɛa 30% d ayen diri. Am idammen, 70% atna deg uqerru, 30% atna di le corps-nneɣ. Mais l'arabo-islamique, 100% d ayen n diri, en cachette. L'islam d akellex, c'est une dictature. Ḥaca le sexe, la pédophilie, takerḍa, akal-ik wwin-t, tameslayt-ik wwin-tt, yemma-k kellxen-tt, laṣel-ik ɣban-t. Ɣelqen-k. Rran-k i tqerɛet pour ne pas voir. Donc, ay atmaten, wigi akk yettuqamen akk irekmen akka, moi, je vous dis sincèrement, nul n'est à l'abri des erreurs, et toujours essayer de condamner l'erreur et non la personne. Ttxezziret ansi d-tekka l'erreur-nni, d la faute n l'État algérien qui veut que la Kabylie ad tili à genoux, bɣan ad ɣ-rren d la poubelle, bɣan ad ɣ-d-xelqen la poubelle, bɣan d'ailleurs Iɛerbuben, Qbayliya, Qbayliya, yeffeɣ-iten leɛqel ɣef Qbayliya. Ass-agi nuɣal, tiwehraniyin akk d nekkni kif kif. C'est bon. Mačči d l'évolution tagi, a win. Tagi qqaren-as, ad tuɣaleḍ ar wansi ad d-tekkiḍ. Ad ssiwḍen tura anda ad xedmen tir encore beaucoup plus les agents de sécurité i yessufɣen tiḥdayin-nneɣ i yiberdan dans des cités universitaires, parce que le problème ameqqran, c'est les agents de sécurité i ixeddmen dans les cités universitaires. Tura akkagi, ad s-ittfuyi lṣak-is, ad s-iɣleq tawwurt ɣef 6, ad s-ixeddem le chantage. Ma d aɛeṭṭel i tɛeṭṭel deg uxxam-nsen, neɣ yella l'encombrement ur d-tewwiḍ ara, ad s-yini bla Rebbi ma tkecmeḍ alamma teddiḍ yid-i ar umkan flan. Donc, faites, ayɣer ur xeddmen ara les responsables, ayen ur xeddmen ara des vidéos, des vidéosurveillance, aruporṭay n Ḥesnawa, aruporṭay n Bastos, aruporṭay n Mduḥa, aruporṭay n Buxalfa, kra n wanda tella la cité universitaire, ad xedmen une vidéosurveillance anda llan les agents de sécurité. Il y aura une vidéosurveillance. Ad twalim, mu yekkis ara wannect-agi. Ad twalim, voilà, c'est justifié. Tu es surveillé, a ddin n baba-k. Tu es filmé. Qu'est-ce que c'est qu'une caméra de surveillance? Akka xeddmen partout. Une caméra de surveillance, chaque université. Anda llant teḥdayin ad tili une caméra de surveillance. Mačči ad txedmeḍ ṣṣak-is ma tewwiḍ tabyirt. Ad d-tawi tabyirt, yerna ccahi, après. Ttalaseḍ-as. D acu keččin? Baba-s yefka-as-d, nekk as-fkeɣ i yelli-s ordi, ruḥ awi-d taqerɛet n whisky. Ttalaseḍ-as. Il est majeur, hein? Neɣ ad nuɣal ar leɛrbub, ad ɣ-terrem islamisé. Mačči d tagi d taqbaylit, de toute façon. Mačči d agent de sécurité i s-ḥefḍen taqbaylit, neɣ ad s-ḥefḍen i yelli, awi-d lṣak-im acu d-tewwiḍ, neɣ l'université. Anda, xaṭer taqcict neɣ aqcic yewweḍ ɣer l'université, il a une certaine liberté quand même. Ad s-tfuyeḍ lṣak-is, ma tewwiḍ tabyirt neɣ, mais c'est grave, c'est un étudiant, a winna. C'est un cadre, c'est un avenir. Acu tinna tagi? Acu d akka, anda akka tleḥḥum akka? D tagi umi qqaren la dictature, d tagi umi qqaren arabo-islamique. Mačči deg winna tella nekkini, mačči i ǧamiɛat Lazhar neɣ deg winna, c'est un lieu zeɛma ass-a neɣ daxel lǧameɛ, mačči lǧameɛ i llan, c'est l'université. Ça n'a rien à voir avec lǧameɛ. Neɣ maɛhad lislami, neɣ maɛhad n ddin n Rebbi n baba-tsen, neɣ. N'a rien à voir avec ça. C'est un étudiant, il a sa liberté. C'est une étudiante, il a sa liberté. Ur s-ttalaseḍ ara. Ma ur s-ad-tekcem ɣef lweḥda n deg yiḍ, umbeɛd. Il y a des caméras de surveillance. Bon, sauf c'est une cité, par exemple, c'est normal, il y aura un règlement, ad tɣelq ɣef 9 n deg yiḍ, par exemple, 9 n deg yiḍ, c'est bon. Yelha, mačči d qqareɣ ara diri. Mais bac ad tencouragiḍ les agents de sécurité, ad ttalin ɣef teḥdayin-nneɣ, wwḍen armi tt-kkaten s ibeqqayen, parce que tugi ad s-teddu i lebɣi. Awa tagi xaṭi, ad d-tawim ayen n diri nniḍen. Pire que ça. Non seulement l'État détruit-aɣ, rnut kunwi diɣen takti. Wagi d aḥric nniḍen, nehder-d akka ciṭuḥ fell-as. Aḥric wis tlata, ad ken-yehdu Rebbi. A Leqbayel. A Leqbayel, a Leqbayel. Essayez, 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 xedmet ciṭuḥ deg uqerray-nwen. Amek ara temyeḥmalem? Amek ara txeẓrem taqbaylit? Amek ara tdéfendim lɛeqliya-nwen ɣef teqbaylit? Amek ara tépargnim les choses i wen-tt-d-iturnin lmux-nwen ɣef yemma-twen. Teddiḍ-d d yemma-k. Truḥeḍ ɣer l'hôpital d yemma-k. Tessekreḍ yemma-k ɣef ukersiw, tuḍen, tefkiḍ-as amkan i tɛerbubt, i Bexta, bac ad teqqim. Tin ɛeddin Ṛebbi-k. Maɛlic a yemma, nettat i yuḍnen mliḥ, ɣef-as ad teqqim. C'est grave anda tessawḍeḍ, ay Aqbayli. Ah, c'est grave. Maɛlic a yemma, nettat d taberranit en Kabylie. Jamais de la vie. Yemma i d tamezwarut. Ad yemma ara yeqqimen. D axxam-iw i d amezwaru. D amnar-iw i d amezwaru. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Smeḥt-aɣ lḥaṣun ma yella nezɛef ciṭuḥ. D ayagi i zemreɣ ad wen-d-iniɣ. Bqaw ɛla xir.